Apo kegiatan kito pado saat kini ko, Bang? Oh, kini awak akan menuju ka rumah Buset. Ajo Buset. Di ma rumah, Bang? Rumahnyo di Tandikek namonyo. Tandikek. Dikek Kecamatan Tahanta ko, nagari ko, Patamuan, pokok itulah. Ah, iya. Kini arah ka situ lai gitu. Jadi, Tandikek Selatan, Tandikek Selatan. Iya. Oke. Jadi Ajo ko asli urang Tandikek, Bang? Ah, ndak, ndak. Urang rumah aja urang Tandikek. Urang rumah urang Tandikek. Maksudnya urang di rumah itu? Urang di rumah itu. Bini eh, malah. Oh, bini. Urang rumah malah. Rumah anak, rumah anak, rumah anak. Jadi anak ko lah entrepreneur tu, kalau sukses bah, punyo rumah. Lah. Oh, nah, kini awak ka situ kini ko. Di situ kini, Bang. Ya. Bara minik kiro-kiro perjalanan awak, Bang? Ah, minik ko dak tahu doh. Pokoknyo, ko lah hampir sampai, Bang. Lah hampir sampai ko ka rumah. Ka rumah bini eh. Ajo Buset. Oke. Tapi jalan. Nah, ko pas belok kanan. Ah. Ko rumah Ajo ko, Bang? Iyo. Ondeh, jam bara hari ko. Wah, kok tutuik paga ko, Bang? Iyo. Talok jo nak. Ah, caliak ka bawah lah, Bang. Caliak lah. Lah lamo nak ilang Ajo ko. Kurang jugo. Jangan nak. Iyo. Kita ka bawah. Ondeh, Bang. Bang. Baa kok merah ko, Bang? Apo nan tajadi ko, Bang? Masuak ko. Merah kasado rumah Ajo ko. Sirah jo kecek urang awak sado eh. Ah. Tu iyo lo, Bang, ah. Iyo. Merah jo deh. Ah, tutuik rumah, Bang, ah. Jam bara janji tadi, Bang? Janji jam 3. Jam 3. Alunnyo lai. Cubo ketok, Bang. Iyo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ndak manyauik je doh, Bang. Kau cari kau. Duduak lu, Bang. Dah, cubo duduak kau, kau. Oh, ndeh, mandeh. Pacik ayam ni sudah, ya? Hah? Iyo. Sampai ka meja-meja, eh, pacik ayam. Iyo. Kok baca pacik ayam masuak sliding ka dalam? Di ma awak duduak ko, Bang? Ayo, laju tu. Tagak je, Pak. Ah, ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ondeh, Jo. Heboh-heboh je di lua, elok je lah. Ah, nan tajadi ko, Jo. Baa kok warna sirah je sado, eh? Ndak ado unsur politik ko, Jo. Ah, filosofi ko mano ko, Jo? Agak aja. Apa baru tibo atau jak tadi? Alah, sajak tadi ado agak. Iyo. 2 minik lah, Bang. 2 minik lah. Ah, iyo, sajak tadi. Pasti nak duduak lah, kan? Itu filosofi bantuak tu. Cukuik tagak aja, yang penting bertemu. Ha, jadi ko sabananyo kursi ko sabagai properti sajo. Ha, jadi duduak lah. Ni, di ma, Bang? Pasti tambah dah, kan? Iyo, iyo. Iyo, abang khusus untuk tagak jadi. Ah, jatuah jo. Astagfirullahaladzim. Ah. Up. Baca doa, aku duduak tagak je lah, Jo. Amin, tagak je lah. Iyo. Terima kasih lah tibo ka rumah wak. Iyo, iyo. Ndak rumah wak, rumah mintuo. Rumah mintuo. Jadi, tunggu, Jo, ko nan merah ko apo, Jo? Sama-sama aja, Jo. Oh, yang merah-merah ko. Iyo. Iko filosofi tinggi. Apo tu? Jadi, rumah ko ado sedikit gangguan. Jadi gangguan dari ayam. Jadi, sanak, iko ado tips yang rumahnyo acok di EEN ayam, ah. Ya. Kito pasang perangkap yang warna sirah. Supayo apo? Karano ayam akan takut bila melihat warna sirah, matanya akan terbalik-balik dan akan membuat mereka meloyo-loyo. Ha, jadi untuk dunsanak, rumah yang acok di mainan ayam, silakan pakai yang merah-merah ko. Ha, susun je bantuak ko. Mudah-mudahan ayam ndak masuak kamari. Ya, ya. Itu caro salah satunyo. Tapi tergantung ayam lah. Mancaliak ayam, kalau ayam kampuang biaso takuik mancaliak ko. Ya. Tapi kalau ayam lua nagari, mungkin ndak biaso mancaliak ko. Ko, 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 macam. Mungkin nyo lah biaso gitu, ya. Ah, kalau baju merah, baju. Banyak. Oh, iya, iya. Iya, ayam kampus aku ni. Ayam. Iya. Ayo, ayo lah. Ah, jadi kini ka ma ko? Ah, kano leh. Ajo tadi bajanji jo awak. Anu, ciek lai mah, Bang. Apo? Ajo ko baa kok ilang samo ko ka ma, eh? Ilang ka ma ko? Ah. Iyo, ndak ado basuo lo. Apo bunyi? Ah, manelpon ni kan? Iyo. Ah, tunggu lo. Ah, jawek telepon tu lo, baru mangecek lo. Ah, jawek lah, angkek lah. Ya. Ah, lah, lah, mati aja, aja. Iyo. Iyo. Lah lamo ndak sobok, Bang. Ah, kau kan lah iyo sobok, mah. Alah do saminggu awak ndak sobok, mah, Jo. Tu kangen kami, mah, Jo. Alah, ah, itu masalah. Alah saminggu, kebetulan salamo saminggu ko urang rumah telah melahirkan putri yang kedua. Ha, ya. Alhamdulillah lah lahia. Wah, amin, Jo. Amin. Alhamdulillah. Sehat, Jo? Boleh, Jo? Alhamdulillah. Berapa beratnya, Jo? Beratnya 3,9. Wah, ilang. Ah. Besar tu, Jo. Besar dong. Ya. Terus, Jo? Itu pandai nambah anu itu. Untuk batanggang malam, ah, itu salah satu BR. Lah tigo koma lagi, ya. Alah mulai rajin lo batanggang. Ah, iya, iya, iya. Eh, kalau siang ko nyo lalok je ko nyo, nan enek ko. Kalau malam mulai tu. Mulai, ya. Ngek, kangek. Ba, ah. Sia lah di ma lahia ko, Jo? Nan 3,9 tadi tu. Lahia tu, lalu lah rumah sakik lah, di ma lahia lah. Lima tahunan. Oh, rumah sakik di dukun baranak, nak, Bang. Ah, iya, iya. Rumah sakik. Eh. Di rumah sakik tu baa kok ndak ado urang yang sehat tu, Jo? Karena rumah khusus untuk orang sakit, gitu. Iya. Kalau rumah sehat, khusus untuk orang sehat. Ah, itu bedanya. Kalau rumah yang dihuni adalah rumah yang ada orangnya. Rumah kosong, oh, rumah yang tidak ada orangnya. Rumah singgah tempat orang masuk dalam, singgah, keluar lagi. Apa lagi, rumah sakit tempat orang sakit. Ah, jadi kalau ada yang sakit-sakit, ah, singgahlah ke rumah itu. Ah, untuk dapat perawatan, mudah-mudahan sembuh. Ah, itu. Jadi Ajo ka situ tu sakik lo tu. Oh, indak. Mangawanan urang sakik. Oh, mangawanan urang sakik. Jadi, sabantuak tu, jadi, nan ka rumah sakik tu duo kemungkinan. Mangawanan urang sakik, ciek, inyo bana sakik, ciek. Ha, gitu. Kok ndak emang karajo rumah sakik, tigo kemungkinan. Tigo kemungkinan. Ya, itu. Kau emang tagak di tonggak kau juga, ya? Iyo, mau niko jo baliak lah lamo. Tapi Ajo tadi kau mangecek ka lah datang papaya, guys. Oh, oh. Pai ka ladang, Wak. Ah, iyo. Adih, mudah-mudahan sore ko pepaya ndak lari. Awak takuik, ah, ado sore ko pepaya ko maraton lo. Lain aja, Ci. Awak caliak, Ci, nah. Ada siap, yo. Lah. Semengko, semangko apo? Semangko apo? Ah, nah, ado lah semangko, Jo. Pepaya. Oh, pepaya. Kalau sampelo bedanyo pepaya ko apo, Jo? Sampelo, sampelo jo pepaya. Samo. Oh, samo. Cuman gaya tagayuik e beda. Beko tunjukan caro. Oke, payo alih, Jo. Oke. Anak ai, jauh tabangun. Oh.